Don Hangni. Banyo ya kena kejing pentip nakaliang jo ke Congress Legislature Party. Bangi ki sangot ki MLA ngila shim ya karai bangin senrop lang. Bat ke MDA government. Hilapan ong balay kajak ni kalong mangi sangot ngin pet iway ya iway. Ngin ya pet babaro kijing don kam hak ki constituencies ki baper ki jongi sangot kinyo bentalem hak kill hak development ban petru ba kini kijing ki jongi mentala south nem kinum yai beteng enrengin yo jing mentoy lang nakabenta kinong song berko constituency jongi nilayo ruban ya kren kendit halor ke border dispute nilayo kren kendit syapang ki jingdon kam haki constituencies ki jongi rengin dang yai kendu pat ke MDA government bat ngilak men shibun bau rang bak menteri jong kaneka jela ke jongi ula accept ini kum ke CLP bat ngin ya trelang bat ke sarkar nang ni syapman wan kapor nidang surung bat ke MDA namat ki popon palat ki jingkren ki badon kam hakani kapor kapening kong ngihap ya sad yu upot usam aba syong opposition ngim don jiktip armut ki members jungi ki ladon upah ke regional committee ngi kwa man pet bangi protect ya kata ibon giwi issues ngindang ya kren tang bakum bakalong menta ngi hap ban ya dashwa iwe hapreng ki sangut ai mangi ngirai mangi ngim kren kum ginong yalam lap pen ko pori ngi dupat ba bangin rai kan ya kata kajingete jong kini patnu ngim dei mangiru ban batai ya kata dada pidon kano kajingkeli syapang kata kajing ya sno jong ki bakiwe ki party pidon kam ban friend ya ki ngim dei mangi ban ai jubam ngi ong kum ni ngi don sangot ki congress ki basa hak seng congress hak legislative assembly ngiyoi bangi sangot ngidon giding shibon ndon bakeli ndon bapertau ndon bawan yaram tingilah haprai mangi kum kinong yalam ke kumnong ginong bot jongno habakin nong kersan jungi kila de bot pa ini ke kidon kirai ki bangi hapshim bat kane kade gawai na kita kirai kidong ilashim